I was born in Bronglais in Aberystwyth. I'm the 4th generation now on our farm in the foothills of the Cambrian Mountains. So Aberystwyth and its hinterland has always been my home, really. Dwi'n credu mai fi yw'r 8fed genedlaeth o'r teulu sydd wedi bod yn ffarmo yma. Mae'r mab gobeithio yn mynd i gario ymlaen, ond mae y byd yn newid ac yn newid yn gyflym dychrynllyd. Dwi'n ffodus iawn mod i cael yn yngeni yn yr ardal yma. Mi ddaeth yn had ci a'n mam gi i'r fferm yn 1883. O fewn amaethyddiaeth, mi'n credu bod gyda ni'r ardaloedd mynyddig sydd o'n cwmpas ni, sef mynyddioedd Cambrian. Mae hwnna'n rhywbeth penodedig i ni yn yr ardal hyn. As farmers here in West Wales, I think we produce the best grass for fattening our animals, and with the westerly prevailing winds, I think it gives the grass that special flavour and gives the meat a special flavour with a bit of the sea salt off the sea breeze, perhaps. Having grazing animals on the uplands certainly safeguards the biodiversity that we've got and is going to be what we need to use in the future to regain some of the biodiversity that we're really at risk of losing. Yn y marn ni, mae'n mynd i fod tipyn anoddach i bobl ifanc i fynd mewn i amaethyddiaeth, gan fydd rheina sy'n hynach am aros o fewn y byd amaethyddol mwyn cael rhyw fath o incwm iddyn nhw. Dwi'n becso am lot o amaethyddiaeth yn y wlad yma, achos bydd rhaid i ffermydd tyfu, bydd rhaid iddyn nhw fod yn lot yn fwy iddyn nhw cael byw a iddyn nhw cysadlu a ffermydd y byd. Mae yna lot o bethau'n wynebu ni'n y dyfodol, sef be mae'r wlad yn neud, neu'n penderfynu wneud dros gadael Ewrop, ond hefyd, cofiwch, mae cynhesu'r byd yn helpu ni dim chwaith. Mae'r dyfodol yn mynd i fod yn fregus iawn, a os nag i chi'n sylweddoli ac yn meddwl yn galed beth sydd gyda chi, bydwch a golli fe, mae'n mynd i'n anodd iawn gael ein ôl. Falch iawn clywed bod y Senedd yn dod i Aberystwyth i wrando beth da bobl Aberystwyth a'r bobl cefn gwlad lleol i ddweud am ti hyn, achos i ni eisiau cadw cefn gwlad Cymru i ffermio ac i edrych ar ôl diwylliant cefn gwlad fel mae wedi'i wneud ers canrifoedd. Fel yr hen emyn, pwy fydd yma mewn 100 mlynedd? Wel, mi fydd y ffermwyr yma ar fryniau Ceredigion.